Hello guys, apni khan bi sob bi bhal ase koina moi hope rakhi ase. Aro sabi, sob ke bi happy Sunday. Aji morning toh, aji toh moi toh vlog khan banabole naparibo, ki kam kura khan na toh. Aji toh sob moikhan morning la na, moikhan bhat kha, aro moikhan bhat logote khabole la sobji khan, aro ni chutney karne bi khaise, aro toh aji morning te ki kurise, etu apni khan ke dekhai dibo, toh apni khan anchi nohoina sai thakibi de. Chutney karne etu khabo. Toh nimok olop dhalibo. Niju pa bana style alag alag ase na, toh moi pa toh ena banai de, toh bacha khan khabole ase na, toh king chilli khan toh nadhalibo na, dhalibo na, moi bi etu bhabna kuri ase. Eneka fry kuribo. Ena kurina. Etia toh sabi, etia toh pakishe. Thik pa pakishe toh. Aro sabi, anda toh boil kuri ase de. Sabji karne toh lai pata banaishe de, sai lobi. Etia toh bhat khai na church jabole chuli khan dholai ase de. Sabi, chuli khan dholai khatam hoina toh fresh hoina church te jabo. Thik ase, aji la video toh tate end kuribo. Moi hope kuri ase apni khan moi ke support kuribo koina. Toh apni khan bi sob church te jabo na aro hope rakhi ase. Moi bi church jai ase. Etu karne aji la video toh tate end kuribo. Toh notun khan thakishe koile moi la video ke etu kiba subscribe nokura khan na bishi thakibo. Etu moi la video ke sai na please ba subscribe toh mari dibi aro like kuri dibi, comment bi kuri dibi de koina moi apni khan ke etu koi ase. Toh skip nokuri na morom ba moi la video te ekbar end tak sai dibi de koina etu koi di ase. Bye bye, next video ke aro log pabo de. Bye bye.